Nos a pidi pa sende lusnan di diferente koló, pasobra nos ta probando di bai mee eigenlijk ku un movement unda ku bo ta purba focus riba e diversidat ku tin den autismo mes. Dus no keda por ta mará na solamente e kolor blou, pero eigenlijk ku e ta un spectrum, anto nos a purba di enfoká riba e kolornan di un spectrum, anto pa eigenlijk enfoká ku ya e ta un bida di un tiki di tur kos, no? Dus no solamente nos bisa difikultatnan, pero tambe oportunidat, abilidatnan, etcetera. Dus nos ta hopi kontento pa por a haña e samenwerking. Pa e promé aña nos por a hasié light it up colorful, anto ku nos a haña e sosten di bestuurskantoor pa nan a hasié na nan gebouw, anto hopefully pa e añanan binidero nos por mantené esei tambe. Dus nos ta hopi kontento ku esei. Anto ayera, ku tabata 3 di aprel, nos a wòrdu invitá door di International School pa tene un charla over di eigenlijk inklushon pa dos grupo. Un grupo di teenagers nan, dus e edat di 12 pa 18 aña i edat di muchanan di 6 pa 11 aña, ku ta hopi interesante, pasobra normalmente nos ta hasi charla nan na skol direct pa maestronan, por ehèmpel, òf edukadornan, te biaha aki ta direct na studiantenan. Anto, esei ta un tiki kreativo, kon pa interesante pa teenagers i kon pa interesante pa mucha chikitu i por splika e terminologia. Mi di bisa ku ta echt successful. E tabata un bon tryout pasobra ku e tabata den idioma di ingles. Hopi di e material ku nos a ta na ingles, dus nos kier a test out kon esei ta bai. Anto, e tabata hopi positivo, dus awor aki nos a sinti mas komfortabel tambe hasiendo tipo di charla direkto na gruponan di mucha, por ehèmpel, over di outismo di un forma moderno, pero ku tambe nan por bai back den klas, anto usa e informashon ku nan a siña. Dus esei tambe ta un tryout ku nos kier hasi awor den aprel, dus nos ta purba di no hasi tur charla den un luna so, pasobra ta bira difísil ku tempu, pero nos ta purba di hasi tryouts ku skolnan ku ta reach out, anto nos por durante aña plania esakinan mas trankil.